Tes. Horas madihita saluhutna. Adorang sota mulai partang yang ata dihamu amanami inanami na dibagas tabe na mengikuti live streaming nang songoni na dibagas joroon tapasada marohata martang yang be mahita. Amen. Mared dehita sia buku ede nomor 590 sia ayat sada sahatro di ayat 2. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma manangahan na denggat jala manangahan na niluluan ni Jehovah sianho imana mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon jala marpangalaho haserepon maradopod debatam. Haleluya martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan naso marmula naso marujung di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonomu hasesaan ni dosa hati goran dohot hanguluan saleleng nileleng na dihami asi maroham lehon mai dihami say sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim asa hulului hami pangurupion sianho moloro pangujuna tuhami say pahot marohanami asa tungporsea hami dihatam dohot di bagabagam asa jupang hami hasonangan saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di partang ngata di Bornginon imanatar surat sian Amos bidu pitu ayat 10 sahatro di ayat 10 pitu hujahama di tonga-tongata. Jadi disuruh si Amasya malim sian Betel suruonna tu Jerobeam raja sian Israel nin nama
marjehe-jehe do si Amos do pako di tonga-tonga ni pinopar ni Israel, dang tartaot tanoi hata-hatana sudena. Aisono do didok si Amos, ikon mate si Jerobeam marhite-hite podang, jala ikon tarboan tuhabuangan yanggo Israel sian tanona. Dungi didok si Amasia matu si Amos, laho maho ale paralatan, maporus maho tutano Juda, jala disi maho mangan sagu-sagu, jala disi maho manurirangi. Alai anggo di Betel unang beda dati manurirangi, aihuta habadiaon ni rajai doi, jala hudulan ni harajaod doi. Jadi ni nasi Amos ma mangalusi si Amasia, dang nian manuri rangau, jaladang anak ni panuri rangau, halak parmaha doau, jalana papungu-pungu parbuen ni hau attajau. Dungi dibuat Jehovah ma au sian na mangadu biru-biru, jala didok Jehovah tuau, lau maho manurirangi dopa bangsoku Israel. Ope tangihon mahata ni Jehovah ni mudo, dang jadi ho manurirangi dopak Israel, jaladang jadi pistik konomu hatam dopak pinopar ni si Ishak. Dibaheni songonodo hatani Jehovah, marmaina do jolmam di bagasan huta, jala marragian aka anakmu dohot borum marhite-hite podang, jala bagio do tanoon marhite-hite ruji-ruji, jala mate di atas tano naramu do yang goho, jala tarbuat tu banuangan tuhabuangan ya Israel sian tanona. Ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata naniha holongan di partang yang ata bornginon hata itu hata gabe jamita imana tersurat di buku Markus bidu onom ayat sada rodi ayat napaonopon ujahama dihita songonon ma didok disi honalea Tuhan Yesus di huta Nazaret. Jadi hehe ma ibana siani lau tu huta hagudanganna jana di hutton akasisianna maibana.
Jadi jumpa hari Sabat dibuka mamangajari di perguruan. Jadi longang marohani na torop na begisa akanin nama sia dia doi ba tu ibana jala habis taran dia doi na nilehon tu ibana ayulaun hagogo do hapi pinatu pani tanganna da ibana tukangi tubuni si Mariai hahani si Jakobus, si Joses, si Judas, dohot si Simon, da dilabungta akka ibotona. Jadi tergasip manasida mida ibana. Alaini na Jesus mamadok nasida. Tung naso marsangap do panurirang yang go diluat hagudanganna. Dia kadonganna sebutuha dohot di bagasna. Jadi dang terpatu pasa di si ulaun hagugoon dukon nin naniapihonna tanganna tuotik halak na hacitan lao pamalum nasida gabi longang marohana ana soporsia nasida laos diliati ma akahuta na saluati mangajari ora nido saha ni turpukta kadongan saha porsiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus terlumobi ma di parsaurata di bornginon situasi kondisi COVID-19 dohonon nami sia tonga-tonga ni huriata terus germtiki mahita martangiang dohot patuguhon posniroha tu debata dohot nang namangihuton angkang kebijakan-kebijakan na pinatupan ni pamareta dohot namangihuton angka protokol kesehatan di huriata di bagasta di parkarejuanta dan di inganan na asing pe maring di dia hita maringanan. Posdorohan nami sudi jemaat HKBP jeruju mangihutoni asa unang gabi sia-sia kondisi maneng situasi natapatupas yang gereja ima beribadah di rumah tong mata jagahon dirita di tonga-tonga ni ngoluta. Jalan marhiti-hiti toktong matabuan nang akka ruas ni hurianta na mangadopi parsahiton COVID-19 no aingon. Manang napiga jalan manang namarmat sampe pakorhon na di tonga-tonga ni ngolu na sida alay terus maganu pari ganum tiki martangiang hita asa dilehot debata di nasida hamalumon. Di tonga-tonga ni situasi kondisita dia namasa noaing dipakulingi hata nitu hatta mahita ima marhite-hite buku ni si Markuson naing pasahaton na tuhita manang napiga nabui putikota sian turpukta di tonga-tonga ni turpuktai tabiring di si Jesus rong tuhuta hagudanganna lau mamaritahon barita nauli lau mabaritahon barita nauli tuhuta hagudanganna jala dinasahat ibana parjolo di tomu ibana ima bagas coro mamaritahon barita nauli parjolo di baritahon imana ima maneng di tomu imana bagas coro laut disido ibana nang mamaritahon barita nauli mangajari tuangka napungu disi dang naholan mamereng ibana bohado akadongaku dongatubuku hangiku daw alai lao ibana tuhutai tujuanna ima mamaritahon barita nauli
Di situasi na songodi masa manang na boy dia dopi ibana Tuhan Yesus na masa haluar ibana manang masuk tu huta Nazaret na perjulu berengota ditikiso di tada ibana mengajari ibana di perguruan di godang na porsea godang na mangudukon hatani debata godang na say uduk-uduk mabigi tutu do tahe hatani Tuhani di basati bana di hari sabati tuaka na pungo disi naneng dohonon na di bagasan ngoluta maneng di bagasan persaurata Tuhan Yesus ima di minggu na salpu maneng merjamita di hari minggu na salpu didokor disi bagaimana kita memberitakan firman Tuhan songot dia hita laho memberitahon hatani debata na pinargoguan ni kata pengutusan dohot roh Allah roh kudus saunari naing dipakulingi hita songon dia hita majalo hatani debata dinari minggui songon dia hita memberitahon barita nauli saunari songon dia hita majakon hatani debata di bagasan ngolutta di dokkom madison naing berengota unang pola tasulikiti hadirion ni perbarita naudi unang pola talului ukuran-ukuran ni haportibion laho menilai kebenaran maneng menilai hati kosan hatani debata isarana mulu masa di tonga-tonga ni permuluata na julu memang mulu idokon 3P maneng na 4P persuburan perpelilitan parpahahe par asal parmanin na itu mabir jolma arong disi na pangarasun nade holaro pangarasun dui mulu pola rosong ini perjerujuan tupat dita pasaribu berita hatani bata haholongi hamu baru kamu sedia dapat dita pasaribu persuburan nang nato be persuburan ai hutani halahim gurang do nama saim pangarasun inna ai ma akana bui masa di tonga-tonga ni permuluan onwai dia ada nih apa takut pesongon itu molo songon namar sedal jepit doroi mana tu para datoni idok kope hata nati kos bering majo sepatu nai maneng sedal lay amang marua maun rotu sotu bestahun dan pos rohana nang pe hata tikos hata nauli na pinas hat nai alai terupos do rohana molo ngamerjas sipatu na pe hilong sonda gogo suarana marjam tangan arung kelungna songonna belga masnai dipake terpos dohan jolo tahe orang idok makatai majolo amatas ya dui tujolo ina tersip sudah mabiki abe holan didok makatai majolo ruas ni huriata naso paradongan nasolong dihadihana Roma tujulu maruat si nasong binasing masa ibae abe hata ni debataro na pinashat nai omana bui berengota setrupuk ton nang didok kotuita ketika kita mau mendengar firman Tuhan jangan menilai siapa yang memberitakan tapi dengarkanlah kemurnian firman Tuhan itu dan renungkan di dalam kehidupan akhirnya meremak nama hatani debata di bagasan ngoluta di bagasan parsaurata jadi bukan ukuran-ukuran ni hapurtibion lau mabigi hatani debata nuaing songonido na masa molo di son adong na mabagi-bagi si panganon maneng mangalehon ampau amplop turuasi romer minggu kurang Habi ala swadong di son ditinggal hodi. Habi na isonon holan bentuk sesuatu na di bentuk sian parhebengon. Kurang dosongon.
Orang tiki somarasira gereja Jerujon, orang dona pida tu Pontianak merminggu alam marasi ngali sina. Tabu narohana, boy di masa. Apalagi perjamitan apa holat pedita bahasa ribuan, boy di masa. Allah marhiti itu turpuk tahun dipayingok mak. Siapapun pemberita firman Tuhan, baik itu yang miskin, baik itu yang tidak dianggap di dalam sosial, dianggap di tengah-tengah kerabat, maning di tengah-tengah ada nih habatangkon, alai molonung maberitahon berita nauli, tabegi mak, tetangihom mak, terimangi mak, unang gabe sukot berita nauli ala penilaian sakap-sakap ni pikirata menilai seseorang. Imana masa di bagasan turpuk tahun dia ayat na padua honakik longang dona sida ubegisan barita pangajarion ni Tuhan ta Yesus Kristus alai gabi adang mamusia suku-sukun ai sedu ibana songon na merhagugun hubereng ibana songon na pos roha mamereng ibana adang memengalusi ayana ni tukang hawi dui iba na do tukang hawi na rehei tubuh di si Maria bah hahani si Joses hahani si Judas do si Simon ido ibana bah marhua mamadok hata iyate sonna palatab-latab pun may madok hata tuhita. Imana masa di bagasan perngoluan ni Tuhan Yesus ditiki memberitakan berita nauli di Nazaret. Song na patalmis somai. Mungkin soni bahasa sehari-hari di halak bata. Song na pajago-jago homai maju tu joloi. Mungkin akka songoni ma nabui beringota. Siat terpuk tau. Hutada do bapak ni. Hutada do omak ni. Akhirnya gabi susah tu nasida hatani debata. Dohot berita nauli. Dohot halwaon na pinasaha ni Tuhani. Di halwaon ni partodion nasida. Gabi sujadi be ditangihon nasida hatani Yesus. Holan nama kata hatai nama desida doa pola matangi honot ini nak di bagasan pernguluat tapi masa ada songoni holan ibain manang na 5 padita marjamita di bagas coro di gereja manang na margati-gati masituan doa perditai marjamita itik-tik kemari minggunai namar jamita di pertangyangan minggu tanggal 7 naneng ro ima di hari Rabu mandokon na tuarian ima situa pasaribu dangarong be membuka link situa dua herana sotat daina dangarong be membuka YouTube na pola ma bigion amangi pasaton ai bana sarjana do aunga doktorau bahkan profesor awina bisa begitu manang aroma manang natulu padita di HKBP Jerujon pagi padita pasaribu on padita linggulan tapi maju padita linggulan ate di sore muse pro Bursirait misalnya, turi pilih timang, nadi manaing pilih toko. Ayang goda karang natar jalo sanon hatan itu hani. Ayang hutan don perhutan nami don, bapak nabe hubotoro par mahado par horboro, narai bakan hiaro itakon horbonami na. Dang murni be, hatani de bata naneng tangi honon. Jadi marhite-hite turbuk tahun neng takas
Didokot tuh kita, ketika kita mau mendengar firman Tuhan, jangan lihat orangnya yang memberitakan, tapi lihatlah firman Tuhan dan dengarkan. Jalah nguluh. Nang polay pilit-pilit. Itangihon ma. Hatan ni debata. Unang pola diperbanding-bandingkan. Gabi suku anon haluaw ni. Gabi suku anon hatan ni debata bekerja di dalam diri kita masing-masing. Molo berbanding-banding. Ido siadu songonon, ido od songonon. Akhirnya dia tidak mau bekerja dan tidak mau menghidupi firman itu. Hanya membanding-bandingkan, membahas-bahas. Di tonga-tonga nih nguluna. Jadi beritakan firman Tuhan dengan murni, dan orang Kristen pun kita yang mendengar firman Tuhan baiklah dari pengutusan dan roh juga. Di jaloma hatani Tuhani. Unang mernida sian aka pahean, sian latar belakang nih namar barita nauli Jala takas doi marhite-hite turpuk taon di dokon. Asa tahanguluam mahatani dia batak. Kunang marhite-hite siapa pemberitanya. Isena pasahaton ukuran-ukuran haporte bio. Unang sepele hita mamereng akan napukus di tonga-tonga ning olutta. Nang hatana pe, nang pangalakana pe. Maruta bering na pugos, taanggap pugos ibana, ditoro ni hita. Ikod dingkan mahita mangurupi. Manugu. Arong hubereng di dia duite. Ada rumah sakit terapung ya. Lalu ada dibuat bantuan dana gerakan 50.000 untuk membantu orang-orang di pulau-pulau soboto naking pula dia alai di baim madesi asabui tarubati akan amar sahid di pulau dang tatardai akan amar sahiti dang tatardai dokter nai alai hatani debata beritakan firman Tuhan taurupi molo adong bedi hita tapasahat molo adong bedi hita unang malah dilehai mangido-idoon itu katong narui bainon nai daong beritangkan pasahat nauli tuakana hurang maneng aka napogos unang gabe learo hata mamereng aka napogos do di hatana do di pangalakana songon Tuhan Yesus dileai bana di hutana sadiri ala yang gohita mersiajar mahita sotung learo hatta mamereng perbarita naudi sotung learo hatta mamereng ima diritang sadiri songon perbarita nauli hita songon jamitan hari minggu semua adalah pemberita firman Tuhan yang diutus di dalam Roh Kudus. Semua orang Kristen dipanggil, pergilah, jadikanlah seluruh bangsa muridku, ya kan? Sudi kita babarita nauli. Sonari jangan sepele melihat pemberita firman Tuhan. Ima dirita sendiri. Ala perbarita nauli do kita. Ningoluta. Jalonang learo hatta mamereng situa Bible fro padita. Gabe neang-neang rohatta selalu molo nibereng di perngoluan siganupari. Saya murah-murah jolma membuat istilah molo padita di gereja learo hana mamereng padita. Molo situai ya kan ya dari kamu soni kan maulo situai balgai bain
Jabarna di pesta sonna gogoma tangyang na. Hina kan? Learo hana mamereng situa. Songonido nang padita di HKBP ina. Learo hana mamereng paditana. Gereja HKBP, jemaat HKBP na yung madokon sotung learo hatta mamereng perbarita nauli ay diritta doi. Diritta doi. Ngolutta doi. Pribaditta doi. Ay tusido hita di jo Tuhani. Unang matabereng perbarita nauli siyan pahiyanna manang siyan aka latar belakang na. Alay tajalo mahatanay. Maulah didokon di Apostol Paulus, ujilah firman Tuhan. Jadi bukan berarti ketika saya memberitakan firman Tuhan ikon ujian muna dotong. Lalu hidupi. Bukan berarti langsung ijalo hipal-hipal songoni. Tapi harus ada analisa. Berdoa kepada Tuhan. Mangulahoni di bagasang ngoluta. Di bagasa turpuk tahun suridu hita perbarita nauri. Mari juga mendengar pemberita nauli na asing. Marhiti-hiti roha nayas. Marhiti-hiti pikiran nayas. Asa mengulah hata ni debata di tonga-tonga ni ngolutta sigano pari. Unang ditunda-tunda nang partikian mabegi hata ni debata. Ngalam jonok binering nuaeng. Akana masa di tonga-tonga ni hasyang anon. Terlumobi manong rame tabereng ima panahit jangkitan ni COVID-19. Udayani pe baru pe digali son ngai tutup ngaromuse. Baru ditutup ngaromuse. Jadi nang sampat terlambat. Dengarlah firman Tuhan. Jangan sibuk dengan dirinya sendiri, dengan ukuran-ukuran pikirannya sendiri. Tapi maulah mendengar firman Tuhan. Di dia pe tabering na masa nuaing na masa di tonga-tonga ni ngoluta. Saya agak bersedih ketika saya menelepon tadi Amang Nababan Nababan terjangkit virus COVID-19. Dang boy be dia lusia mangi au siap mada amang dang boy be ni banggo hubegi holan tit olo amang dang boy be hame bersaut ngomong makatai bersyukurlah amangi radido terus membegi hatan di mata. Semoga Tuhan memberkati, menguatkan dan membuat menjadi sembuh. Alai coba ma nasohiamar minggu. Nasohiamak begi hatani de bata. Neng pinitelepope amang martangiang kita dadang boy. Tercoba ma buahamai. Karena itu pergunakan waktu. Saat ini masa-masa sulit, pergunakan waktu mendengar firman Tuhan. Di tonga-tonga ni ngolutau. Jangan tunda-tunda, jangan ada hitungan-hitungan, jangan ada pertimbangan-pertimbangan. Alai batangihom hatane bata, dia ngoluhon, dia persiai di bagasang ngoluna. Kita tidak tahu waktu ini. Boido songon bunga pacuri edeni bataki. Manogo nai mangirbang do. Alai ardian nai jam sadai nunga mulai bemelos. Jam 5 nunga madabu betutano.
Begitulah hidup manusia. Jadi kina mangerbang dope noai ngoluta. Diti kitorang dope parnidaata. Di kitorang dope parbinegiata. Di kitorang dope portibio dalanata. Diti kiboi dope tabuka bibelta. Mari dengar firman Tuhan tanpa pertimbangan-pertimbangan apapun. Saya percaya kepada Tuhan. Airi dok Tuhan Yesus do. Luas samu matuau akada danahi. Unang abata-bati hamuna sida. Ai diaka sesongonido harajau ni debata. Molo sesongoda danahon majalo harajau ni debata. Dang duk jalo ni harajau ni debata. Artinya tanpa pertimbangan, tanpa mengukur-ngukur dunia, maneng akan nama Tuhan mengukur-ngukur haportibion, ale yang goda danak idi do debata ido di jalo nasida. Songoni manang hita nang mabigi dohok majakon hata ni debata jalan taulahon di bagasan ngoluta na perpudion di dokoma perhasiang matiki bigi mahata ni debata. Amin. Martangi yang mahita pinuji maho Jehovah debata amanami. Ubegi hami hatam mamudai. Manata hami Tuhan, manugu-nugu hami. Di masa ni pernguluan nami noaing. Susah portibion. Tumatangis portibion. Alai hatam mamakulingi hami. Manoktong ma makatahon barita nauli. Jala manoktong ma manangihon hatam di tonga-tonga ning ulu nami. Sopolah adong. Angka pamikirion mana yang aka pertimbangan di tonga-tonga di ngolunami hujakon hami hatami huapor saya hami jala huangoluk kami Tuhan Jehovah debata amanami pakai mahami asa angkian boy saluhun nahu parang yaw kami hatam pergugoy hami marhiti tordim asa tuk hami tumangihon hatami marhiti tordibi. Persahalai ma aka perbaritan nauli nang ruas ni huria laho makanguluhon hatam. Pataria soni tuliat portibion nang di tonga-tonga ni ngoluna. Molo masapi parukilon hatami matuhon tutu ale Tuhan. Nabui mangalusi nama pergugui di tonga-tonga ni ngoluna. Diborngin na badia na pinasa mo tuhami mangalopit tangan hami Tuhan. Tu saluhu na ruas ni huriam. Hakabipi jirujuon. Na di bagas nabi na mangula ang kaulaon na maragami. Tu homo pasat tami sa homa na manggogoming ruas ni huriami. Mamasu-masu mana parho parmaran ng parsahiton kopi sa pulsiya. Pergugoy manang ruas ni huriam na mga dungupi hamaulon noay. Di ekonomi, di parsahiton, nang di ang kahamaulan na asin petuhan. Asahoma na mga lihon bisuk, pinarguguan nito din probadia, marbisuk na sida, jala margogo na sida mga dopi parsahiton. Paso-paso mo ubat na pinangan na sida. Ajari mahami Tuhan mangadu pinamasa nito ngatonga ng gulunami kanong marsada-sada marhiti tordim. Sanggiat unang terulat sarsulat ditami Tuhan. Tuha hulumon. Alay mardalam mahami di dalan hatiron. Asi maruham tangihom mahami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared de maita.
martangiang mahita Jehovah dari surgo amanami marhiti Yesus Kristus dihamalate rohanami do di pasar hotod dim tu pamatang terlumumi ma tu partodion nami jala di paluaso hami Tuhan memakai tiki di bagasan arina ulina dengganon tari parhami siamanogot niari satu bornginon laos di patupa huriam pertangiangan marhite live streaming di bagas bornginot Tuhan upaya huti-hutami di bagas joron nang di bagas nami be boy hami memuji pasang apoko di bagas nang hipason di pamatang perdagingon nak partodion alani tama puji-pujian hamluton rami itu arupamu nabadiai terpuji maho Tuhan nungahu bege hami baritam naulii napinatolas naposom tuhami ima di pertangiangat di bagas bornginon tukpe sosude ruas ni huriam madohoti na porsero hami na kongkumam murana sida jelatangi hononna akahatam na oktaripar marhite na posom ima Tuhan perbarita nauli hami saluhu na Tuhan di tonga-tonga ninggul nami asagabe siutok Kristus sam tutu di tonga-tonga ninggul nami tadi hami songon makaporseho di ngulu nami Tuhan asimar hamali Tuhan lopok komai hatami tuhami saluhukna ganup marsada-sada jalaboi hulahok kami tonga-tonga ngulu nami tau las niroha nak puji-pujian hasangapot diho nak soni pe Tuhan naposom napatol hasun barita naulii sepasu-pasu ma tuari namang ihut asa toktong di bagasan hai pason nasyakoi lau patol hasun baritami tonga-tonga huriam Tuhan hubak kami di tangang nami saluhukna akapakubasi di huriaon sepasu-pasu mandasida pergugoi perbisuhi persahalai asabui makubasi di tonga-tonga huriaon taulas niroha puji-pujian hasangapot diho jala padau sian akka hagalion di pardagingo parsahiton di akapakubasi nasida songoni akka keluarga terpuji mahot Tuhan asimaruham dihami tung masengok ngod do tutu paklalan nam di tonga-tonga ngulu nami di bagasar partikyanon terlemubi ma Tuhan di negara namion nak songoni di portibion takas do siapa motoamu Tuhan ima raga ni parsahitonon na saya toktong do pena rongom tu akka jolma natinopam sudine Tuhan marhite pamotoamu jala asin roham do Tuhan jala tu horo hami maporus marhaporusan tu horo hami mengalu-alu hodo Tuhan naboi pasisihoni satonga-tongan hiasyanganon marhite panunggulion na pinasahakmu tu akka pemerintah boy mania doho denggan masyarakat imat jalo doho mangulahon na hobar asa boy lam tusumisi na Tuhan panahit COVID 10 siaon doho panahit akka klaster-klaster na di pabotohon akka parbinoto Tuhan bagian kesehatan doho pandemi tu hami Tuhan napeho to hami noni unang agabe marsak kami disi boy mahami tutu majamoton diri nami sadiri ganu marsada-sada majamoton akka keluarga nak songoni pemerintah majamoton akka masyarakat marhite akan patupanasida Tuhan maka obat talumubi ma Tuhan aturan peraturan asari jalo akka masyarakat inoni jala masyarakat ipe boy manggulmi doho denggan di tonga-tonga ni ngulu nabe Tuhan takas di wotoho di tatap poros yan habadiaumi tuna masa di tonga-tonga ni ima khususna ruas nami HKBP Jurujon tunggudang do Tuhan na marsahit alani COVID marsahit akahagalion di pardagingon tuhodo hai mangalu-alu woto hami Tuhan asin roham do tuhasom talumubi ma marhita na mu Yesus Kristusi na boy natuk paluahoni saluhu na sinak kaparsahitoni boy Tuhan tu hahipason ayo boto hami Tuhan dangga be parsahito daging nami itong-itongan ngulu nami hahipasot do pasahato Tuhami Tuhan molotuk perongomi Tuhan
tunghoro na tukpaus satoni na paluahoni saluhuna siya perdangingon di tonga-tonga ni ngulun nami akaruasmi. Asa tuhipas na hami Tuhan, diudut ni ngulu na pinasaha mo Tuhami, boy hami tutu lau marsaor masih tatapan muka, dohot akadongan nami lau memuji pasangap pokko Tuhan. Tung masay ngok-ngok dapat kelalanan nami Tuhan, di na sa taon lubion, dang boy hami tutu marsaor, di tonga-tonga ni ngulu nami di parmingguon dia adat naksoni si ganupari dia kaperkari juape nung atung masay ngot pakilalan nami Tuhan tuhoro hai mengalu-alu tunga sindroham huasom hagogom sabano gejangi do Tuhan terlembo mahabadiomi nau pasang kami Tuhan hu pangasah kami tonga-tonga ni ngulu nami on asa boy hami doho denggan lau mangula kaulan nami na beragam nasahakmu asa boy hami dohot denggan lau mangulu dia keperdagingon na pinatupam di hami Tuhan asiro hambali Tuhan na porsea do hami na patuduhonommu jala tanghonommu do akka hanggu-hanggup nami hami songojol manusia na tinopam itonga-tonga di portibio saluhuna asa tung gabe boy hami tutu dohot denggan lau manggulmit lau memuji pasangap pokok Tuhan takas di botoho jaka ekonomi ni masyarakat pe talumumi madi huriam nung atung masay godak tutu pakilalan nami na hurang sen na somal ala ninggulu nami tung dibatasi do ala ni panahito dari Tuhan Tuhan asiroham seho matutong na mangusati ipasa panahiti siapa matang talumumi ma sa tonga-tonga ni hasyang anon asiroham ali Tuhan dang terbaik gugu songon akadol mahami tutu akabar binoto lao patupahon akan hobartusi alai nange do hami mangihutoni saluhuna asabui hami tutu malua sian parsahitoni asimar hamali Tuhan ubak kami tangyang nami saluhuna ruas ni huriam saname na magodang akan tua-tua natoras yakka yanakon na pinasahap mutuhami seho mana masuk hami saluhuna di tengah-tengah ni namion Padahal jala taparos kami Tuhan akamara persahito songoni akatahi-tahi nisbul istahitani perjahat. Asabur pihami Tuhan merlas niroha la memuji ho. Asi maroha mali Tuhan takas nunga dibuka pemerintah biaka penerimaan jaka nalau tukarejo jaka instansi masing-masing. Tuhan akan akonami tutu akan amartalenta naho bartusi na mendaftar donasida di aka bulan-bulan dari Tuhan. Saya mana makubasi roh pikiran nasida boy mangikuton sude akka persyaratan jala akan atutuh pemerintah Tuhan boy disanggupi nasida itu rutin nasida nakso ni Tuhan akka tes nanap nasida Tuhan boy makan akon namang hutoni bersaing dohot dengan jala parrohai parbisuhi nasida boy madohoti di bagasan las niroha marhite pat donganyomu unang serrohana sat diri unak sepak benana sat diri alai pat dongan yom buru Tuhan do panuturiomu boy nasida bersaing jala boy nasida majalo ima hamonangan akasakap na pinasaha mutu nasida asa boy nasida Tuhan mengabdi di negara namion lao saya tidak koko di tonga-tonga ni aka ulmit ningoduna be terpuji mah Tuhan jaka ruasmu na martahi akan yang marokap saya liam marokap nasinalamuhon di rohamba di Tuhan na boy dongan nasida Isiganu pari lama muji pasang pokok. Asiro hamali Tuhan, saya palua akar wasmi terlemubi ma akan aposo di huriamon. Sian akatahi-tahi ni nasubu nalamohor roham terlemubi ma nasosahobbar dohotami Tuhan. Hami Tuhan, holan hodo na boy tuk buat kami Tuhan uluan roni saliling nilelingna. Ido ukap ni rohanami jala ido si tunahonon nami. Tuak kaya nakon nami tunga-tunga ngulu nami songon natora sami Tuhan. Asa porsea nasida dang holang ngulu pardagingon dari halaputi tunga-tunga nguluon alai tongdo ngulu partodioni narumikot lao maka porsea ho tunga-tunga ngulu nasida. Masih marhamali Tuhan wotahami takas tungmas say gudang jela rongomdo akka babi panore tonga-tonga ni ngulu nami terlemu matu akka yang akon nami tunga sini roham doh pasang kami jala homa na ngaramoti nasida disiganu pari asaboy nasida malua sian akka gulmit ngulunan aso ihalamor rohami
Terpuji maho Tuhan, dibagasak bornginon, besat tami do daging nak pamatak tok dinami tuho. Ho matok tong namang gagop kami Tuhan. Ramoti jagai hami, asaboi hami sinot pihak di pedoman nami be. Jala merahi pasot Tuhan dak kurang manangaha, dungo tu hami tuari marsugot parnatur sepatom tu hami. Jala paloas hami maketikin na di basa-basa homi, di bagasan hahi pasot di matak perdangingon nak pertudion. Lau mangulau-ulau nami na maragam. Pasu-pasu makaulau nami Tuhan, tau las niroha ngolu di hami, nak songoni laho siha melati horon nami tuado pamu nabadiai. Tuhan, jaka dosa doh pelason nami merupakan dengan nami jolmatur luwi merupakan parasi rohana sumurung doh Tuhan, diurasi hodo dosa nami asa tamatu Tuhami memuji pasang apoko, jelas talup hai majalo akka pas-pasum. Tuhan Oma tangiang elihilik nahu pasahat tami holam mangasahon gorenamu Tuhan Yesus Kristus asima roham mauliate mariho. Amin. Tabasada maruhata martangiang mahita. Di bata amanami namara bangsa di bono gijang. Utadahami wali Tuhan marti anakmu ta Yesus Kristus si balua jala sokopami. Nah hinokok muruhami ali Tuhan marpungu rotu bagacor menabadian. Rau martangiang makatai maradopok wali Tuhan. Tileko dobre hami tikio nali Tuhan. Asanggia tali Tuhan sudi nana di bagasan pikiran nami nanga kasilasni rohanai pasaton nami to hole mang nabasa nunga di pasahat naposomi barita menauli dihalas kami dari Tuhan asanggia hanguluhon nami sian roha desan pikiran nami ho mali Tuhan apa tu pahoni saluhu nadia kapar barita nauli asanggia marsabar ni roha nasida Leo dihamili Tuhan makar wasma asanggiat lam hanguluh kami unang mamere kami sian hapor tibiono nali Tuhan alai mamere mahami sian habang saun mi ali Tuhan sian habadiau mi nang durus modal muri Tuhan dulu kata alau mokep hadu saun nami Tuhan jala di bata nami jalo mahami dia dobamu nabedeli Tuhan ulu tunggudang pihak kedua sana ulo kami jika anu pare sengaja manusia sengaja Tuhan asih marham unang mabai kami oleh Tuhan ala ni dosa nami gabi muruk kemarada pok kami sama ni male Tuhan di portibion nungatung apala marsa rohani kami imar wasmi na pihak nuain di rumah sakit Sudarso ima amang nami esna baban Tuhan jala di bata nami merpana tak bahwa siap menabadiami di hama nami di bereko tangiono muda li Tuhan tang yang saluhu na ruas ni jurujuan songoni nang keluarganya manami esna baban ditadahodo amanami ali amang naringgas di amang nami la tumang yoko tak maibana li Tuhan akau hubat nan pinanganna pasu-pasu Tuhan asanggiat makparo nama lumang luas mana sida marlas niroha do akka keluarga mu sedi bagas nasida bimenan mulu amanami tu bagasna marlas niroha nasida li Tuhan lau marlopit tangan tu ada bamu nabadiai pergugu Tuhan akka para medis nama jama amanami li Tuhan asanggiat
malum persahito ni amanami jala soni nang keluarga pata nami do to inanami son kaya nakot Tuhan leon haku gun nasida hasihatan nasida unang madili ale lepas ni roha pasahato namanami di bagasa tangiang asangget tumibu malu Tuhan jala di bata nami soni nang amanami pe MC mangucong do inangi inang berraja guguk na lagi marsahi noe di bagas nasida pas dorhanami di anak kon nabi jaga muda li Tuhan pasu-pasu nasida aka obat na pinanganna terlumoy mainan nami ali Tuhan masih karas do batukna Tuhan kau mana-mana keluargai rangkul nasida li Tuhan asal giat ko habis 10 siada sian nasida jalalas nasida marlas ni roha di bagasan guhar munabadi ali Tuhan Tuhan bonon nami di anak nami imajuan Lukas aser panggabean na lagi isolasi noain di Jakarta Tuhan asiroham pasu-pasu obat na pinanganna asama koron hamaluman bui mana musengani karejo ima di perkarejuan dan pinasahak itu anak nami di bagian pemerintahan pas dorohan nami di hamang nabasa tengah-tengah namu do anak nami soni nang anak nak nami nila berupa 1000 na lagi isolasi mandiri dunduan soni anak nami Jones Silitonga nah ona ko bisa pulusia Tuhan masih toro do di minggu-mingguan melepit tangan kami tu ada pamunabi dari Tuhan saya mai unang bebay musengan tujulan ni arion alai silas di rohama bay di hami di ruas nami jerujon ali Tuhan melepit tangan kami tu ada pamunabi dia pasu-pasu hami selalu nalion nasihatan tung rohaya jari hami asa hulau kami ali Tuhan protokes yang dibani ka pamarita nami tokong hami ali Tuhan ku hanguluh kami akan nabi naturan nabi nani pamarita naing mahaminian maka ngeluhon mengalir diri nami tu akah kesehatan jala mengalir tiki nami jaka kebersihan ali Tuhan songoni nang karikoton vaksin asa terus kami ali Tuhan rohamu hami saluhna ido aturani pamarita nami ali Tuhan Tuhan jala di bata nami beron nami do tuho imamang nami amang arito nang berusi hobbing ngatung lileng ama nami onali Tuhan ima na stroke alai bolu tukoro nama katai di amang namion terbayan ni amang nami do di bagasan hasihatan jalabui do songon biasa nasi dembardalan kobar tolong meniruham ali amang nabasa songon ima nangin nami berusi hobbingi nama jaga namar sahiton leo di mana li Tuhan sabar di roha leo nasihaton ali Tuhan asang giat halahina dua li Tuhan di waslas di roha manguduti ngulu-ngulu na pinasa mitu nasida li Tuhan pasu-pasu ma keluargai asi marham ali Tuhan Tuhan jala debata nami banon nami do tuho ima amang nami nama serenge di podomanna amang naposomi amang situa purba songoni amang situa sitorus songoni inanami inang baru turnip nungatulileng nasi dale Tuhan renge di palbodomanna unang lo asale Tuhan madele alele matodim tadi berbeda tu nasida lam gara partodion na mamuji pasang poko ai hodo hali Tuhan hapurusan nami hodo manuk pahami jala tu hodo li Tuhan hami mangaluhon saluhuna asanggia malena mun nasida li Tuhan sisau di romana nasida alai tumlomom mana saut ali amang deka keluarga Tuhan jala di bata nami songoni nang keluarga je siburian baru simbolon dong dia lapo amanami siburian apuli nasida asang kia tarah perrohan ali Tuhan marpanatap nasida di hatam nabadiai ai hodo hapurusan nami jala tu hodo hami salhuna lao mangalaka Tuhan dia kaya nak nasida soalnya inanami na proses penyembuhan nasida di keluarga di bawah nasida pasu-pasu mana nasida le Tuhan le mana nasida silas ni roha saya mana nasida le Tuhan dari bawah persahito ni
Nunga 2 hali ina nami hona ko bisa pulusia. Alai olat ni maya lemang nabasa. Saya lewat mana sida sehat ndak tujuan ni arian Tuhan. Pasu-pasu mak keluarga. Asang giat taulas ni roha atau asang ampun guarmu nabadiai. Lamana dana sida le Tuhan di guarmu nabadiai. Tuhan jala di bata nami. Sudah natahe pasato nami do ho amang nami habe bajar nahor. Namar sai paru-paru nuai marsahai di rumkit. Asi roham. Homa namang alun hamaluma di hamanami. Asang giat tumibu nasida bui mulak tu bagas nabi. Jala di bagas nas ni roha bui bana karejo musihali Tuhan. Me perkarejo na pinasa mitoka keluarga. Tuhan ima harapan nami ali Tuhan dia kana marsahiton. Asi roham dihami. Maburus tu hodo hami ali amang nabasa. Tutangi homa tangyang nami saluh na ruasmon. Ima ruasmu hakabibi jurujuan ali Tuhan. Tuhan jala di bata nami pasu-pasu mahami saluh na. Yanak ko nami pinadaw na jono ramoti hami. Tutuhor pasato nami Tuhan. Asa homa jaga hami saluh na. Atau ngali Tuhan nang pihak mahami di budaman nami kan marsada-sada. Jaga mahami. Las dungo me hari-hari marsugot ali Tuhan. Lima hari-hari nan pinatu pami tu hami saluh na. Bae mahami manata hari-hari na pinatu pami. Di bagas nasi roha mahami ali Tuhan. Lama dalani ngulu-ngulu nami. Tuhan jala di bata nami. Asima roham. Tuho masaluh naka nanak si pangedon nami pe iba toho di Tuhan. Homa nama lengkapi saluh na Tuhan. Bulu na hurak kai mangiduh tuho. Tu pasah ma Tuhan ali Tuhan lama ni roham. Ahlani ali Tuhan. Pasah kami tang namin ho lama riti anakmu. Tuhan Yesus Kristus si balua jala si hokka pami. Amen. Jongjong mahita tatangyang komang pelianta. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haruruan ni salut silihon-lihon na dinggan. Donasa ulibasa na mauliutus. Kupasatami masilahomitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di zulum. Pasu-pasu majalara motia saparas yang hami pilihanon. Pati bulhon harjam tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni silehol-leom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rahmahita mangido di tangiang aliyah manami. Aliyah manami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmo.
Sei Roma harajamu, sesau malam menroham di wana tongon sona di wana gijang. Leo matuhami serohang luan siapari, sesama dosa nami sompanesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami tu giyut tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hurna punah harajaun, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, tolong ni rohani debata amata, do parsauran itu di perbadia mana mangaramoti, dohot na mamasu masuhamu saluhutna. Selamat borngin madihita ruas niaga ipi juruju oras ma